Daniel Laurent, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de l'interview du vendredi. Ouais, ou chairman de la Beach Authority. Quel est le rôle vraiment de la Beach Authority? An fet, mersi boukou pou akord mwa letan pou kapav explik enn tipe. La Beach Authority, nou ena enn responsabilite. 130 laplaz a Moris e 12 laplaz a Rodrig ki lor nou responsabilite. Alor nou veye eski nou, li mintenir kouma bizin, e nou bann kontrakter ki netway bann laplaz, nou ena bann ofisie ki travay, ki verifie ki bann laplaz i res prop, e sirtou, ou kone kan nou ena enn zour aktivite a laplaz, dan wikenn par exanp, le landime kouma laplaz la i retrouv li. Alor nou la pou veye eski bann netwayaz fer, nou mintenir osi bann lalimier ki ena lor laplaz, bann plas, bann de ze. Nou veye eski tou kiksoz fer kouma bizin. Me dan 130 laplaz, bann la kapav dir boukou, ena pou dir tigit, me eski ena bann laplaz ki demann bann atansion, dizon, partikilier? Wi, ou kone, nou, a la Beach Authority, nou fer enn sistem ki nou diviz Lil Moris an kat. Setadir nou fer kat sub-ofis. Nou kre kat sub-ofis, enn ki trouv dan lenor, a Pereybère, ena enn a Flic en Flac, kote wes, nou ena osi enn a Saint-Félix, pou kote sid, e osi nou ena enn ki trouv dan Belle Mare, kote es. Koumsa, travay la, li vinn pli fasil. Alor ki, dimoman nou ena enn ti sousi dan enn landrwa, savedir, be, dimoun la pa bizin sort dan biro Ebene, lerla ki pou al lor site, li pou tarde. Alor, nou deza ena bann sub-ofis dan kat kwin lil la, ki ninport ki problem ki ena, nou ena enn reaksion rapid, e sirtou nou esey trouv bann solision e fer reazir rapidman. Kan ou dir mwa, Daniel Laurent, bizin reazir rapidman, ki sa ve dir? Par exanp, si nou gagn enn ti konplint kelkepar, be la dir nou koumsa ki, get la, la dernie fwa, ti ena enn pie, mo krwar inn eta labriz inn krake. Alor, zot fer nou kone ena enn ti problem tel plas, bann dimoun, mo remersie lapopilasion, sirtou ki kan trouv bann ti zafer koumsa, zot alert nou, koumsa nou kapav pran aksion, nou pa partou alafwa, dakor avek mwa? Alor ki, mersi boukou ki, kan zot trouv bann ti zafer koumsa, zot met nou okouran, la nou kapav pran aksion avan ki li vinn enn danze. Ki limaz lepiblik ena de la Beach Authority? Pou linstan, mo kapav dir, c'est une bonne image. C'est une bonne image. Me parfwa, bann dimoun plengne. Wi, ou kone, plengne. Nou pa dir enn dimoun plengne. Petet li trouv enn bann ti mankman. Hein? Nou pran li koumsa, mo panse li pli imin. Avek imilite, nou dir li, nou pa dir dimoun plengne, nou dir kouma enn dimoun trouv petet bann ti mankman. Me sir, nou, nou la pou touzour aport bann nouvo, kre bann kiksoz adisionel pou ki nou kapav satisfer lapopilasion. Me parfwa, ena linpresion ke dan latet di piblik morisien, ena lot institision ki apel Tourism Authority, zot inpe, mo dir, inpe anbivalan. Ki diferans ena ant la Tourism Authority, nou parl plis lor avek la Beach Authority? Wi, wi. Nou, diferans ki ena ant Beach Authority e Tourism Authority, nou, nou okip tou bann laplaz. Laplaz avek enn tipe dan delo osi. Ok? Me par kont, tou seki konsern bann zafer bato, touristik, lerla ki nou baskil ver la Tourism Authority. Hein? Me par kont, nou, nou okip plis bann laplaz, sirtou bann traders license, bann permi ki ou trouv bann dimoun, bann marsan ki travay lor laplaz, tousa, lor nou responsabilite, kouma mo dir ou, veye eski nou mintenir bann fasilite ki Beach Authority met a dispozision bann piblik, nou veye eski sa fonksione kouma bizin. Ki bann fasilite, zisteman, ki la Beach Authority ofer o manm di piblik kan zot al lamer, petet enn samdi, parfwa zot fer samdi, dimans, lindi? Kan mo dir ou fasilite, fer koumsi enn dimoun anvi vinn kanpe. Li vinn fer enn demann avek nou, la Beach Authority, pou li gagn permi. Ki fer? Li pou dan so lavantaz. Parski kan li gagn permi avek nou, li pou fer de trwa zour lor laplaz. Li bizin gagn enn twalet pou li servi. Me kan li vinn fer sa demann permi la kot nou, se pou sela, la nou fini averti lapersonn ki responsab bann twalet lor laplaz ki prete la, ki laport twalet res ouver pou sa bann dimoun la kapav servi twalet, saldebin. E zot pran zot permi, zot al mem a CEB, zot fer enn aplikasion pou zot gagn priz kouran. Tou sa bann fasilite la, li vini, lerla ki nou dir, nou ankouraz bann dimoun ki pe al kanpe, vinn pran sa permi la avek nou. Mo kone, Lafrans, ena bann camping car, ena bann zone de camping, sa ve dir ki, dizon, ou mem, ou donn bann servis, dizon, bann dimoun anvi kanpe, zot vinn sou latant, parfwa trouve ena parabol, zot amenn gro sonorizasion, zot fer gro tam-tam laba, e met bann priz kouran, ou ti kapav osi vann enn servis, enn add-on a sa permi d'itiliz laplaz pou kanpe. Nou pankor ena camping car ziska prezan, me Mo sir e sertin ki dan lavenir, san konte laplaz ki nou ena, nou, sirtou nou, bizin dir nou vitrinn, hein, nou ena bann zoli laplaz ki antour Lil Moris, li kapav lide de camping car apre vini. Me mo kapav rasir ou ki deza Mo pe dir camping car Lafrans, me bann zone de camping, savedir enn dimoun anvi vinn sa, ou met li dan enn zone, vwala. Vwala, sa mo parey kouma dan mo pe vinn explik ou. Kouma dan bazar, bazar, ou met nimero anba, stal 123, 124, 125, ou dir, bon, vwala, ou gagn ti priz kouran, ou kapav met sa, me selman ou bizin respekte le vwazinaz. Eski sa enn lide ki interes la Beach Authority? Si lide sa dan pipeline, kouma ou ve dir, nou ena enn proze ki apel Beach Management Plan, ki pou devlope lor kat premie laplaz, tre vit la, tre prosennman, parski inn fini gagn so finansman pou fer bann, li pou fer par faz, e pou ena kat laplaz ki pou inklir dedan, se Mont Choisy, Belle Mare, Fig en Flacq e La Prairie. Ladan samem sa Beach Management Plan la, nou pou reamenaz bann laplaz, sa kat laplaz la. Kouma? Se pou sa nou pou fer bann plas dedie a, pou fer griyad, bann plas kot pou kanpe, bann plas kot ena bann aparey sportif, bann plas kot nou pou kapav ena hawkers, kot bann marsan. Alor nou pou fer bann designated, nou pou dezign bann plas atraver osi sa dan Beach Management Plan la, ki pou vinn donn sa bann fasilite la, bann personn ki pou vinn kanpe, ena enn plas pou zot kot zot pou kanpe. Mem osi, zot anvi fer enn ti griyad, pa pou kapav fer li partou, partou, pou ena enn plas ki pou rezerve pou sa bann zafer la. Lerla li pou enn tipe plis an lord e ki nou pou kapav et dan bann fasilite bann dimoun. Se bann laplaz swazi stratezikman? Parski mwa, kone, mwa, Fig en Flacq, Belle Mare, se bann laplaz ki vreman larz. Exactement, voilà. Ki ena vreman bien etandi. Me dimoun ki dan Pereybere dir, oh, be kifer pa fer kot nou? Non, se pou sela ki nou dir, nou ena kat laplaz pou nou koumanse, pou nou fer le proze. Kifer, parski se kat laplaz ki vreman frekante. Nou kapav dir, sa kat laplaz la, li kapav kontenir boukou de bann personn. Pereybere, wi, se enn laplaz ki mem mo kontan laba. Nou kontan naze laba, Pereybere, me selman li inpe piti. Alor, se pou sela ki sa kat laplaz la, ou kapav gete bien, se kat long laplaz ki vreman letan pou fer sa bann devlopman la, ba li pou kapav bien kaze bann plas, bien, bien spesifik pou bann kiksoz ki bizin fer. Donk, kelke minit nou res lor sa plan la. Pou bizin ena bann lotorite osi, petet lapolis ki pou prezan, parski si ou met 4000 personn, e tou dimoun pe fer griyad, sa enn kou ti pou enn brouhaha, eski dot servis Bien sir, pou, kone, nou ena osi, kouma mo dir, nou ena bann ofisie deza ki la, e nou ena osi Coast Guard ki bien helpful avek nou, e ben, nou ena bann life saver, nou ena tou dimoun, hein, ki, kan nou fer apel a zot, zot la. Me par kont, bien sir, petet kan nou fini amenaz sa bann zafer la, nou pou ena bann sistem de sekirite. Hein? Petet a se moman la, pou bizin ena bann sekirite de plaz. Alor ki pou survey sa bann kiksoz la e sirtou fer respekte bann zafer ki bizin respekte. Ki lot zafer ki ena inpe dan le pipeline, on va dire, au niveau de la Beach Authority? Dan le pipeline la, an se moman, nou pe fer sirtou bann plas kot mank twalet, ki pena twalet, nou pe fer bann twalet adisionel. E osi, nou pe fer bann reanbelisman de bann kwin, bann plaz, e bien, ena bann plas ki osi, ki ena bann terin petank ki nou pe reamenaze, met li an, kouma dir, pou bann dimoun kapav itiliz li. E osi, esey get bann lezot laplaz ki mank bann amenities, nou pe azoute. Dizon, si dan 130 laplaz, ki inpe la priorite aktielman la, Daniel Laurent? Dan le 130 laplaz, sirtou mwa, mo anvi ki nou ena enn bon, nou survey laproprete, netwayaz, e osi donn osi bann lekleraz. Kone, ena boukou bann plas ki nou pe met bann additional light, ki fer, kone, mem leswar, ena boukou dimoun aster, kan zot ena enn transpor, zot pa bizin atann zis gramatin pou al laplaz, pou al vey sa bis la, me zot pran zot loto, zot fini kwi zot manze, zot al enn tipe aswar. Alor nou pe esey amelior sa vizibilite la, ki dimoun la, kan li pe al enn laplaz aswar, li ena lekleraz ar li, ki an sekirite. Me se enn gro proze sa, parski bizin led de la CEB, oubien ou, Non, nou pe oubien pran bann model inpe plis teknolozikman avanse, se soler. Se, exakteman. Vwala, nou pe baz inpe plis lor solar pou, kouma mo dir, lanvironnmantal osi, hein, li inportan. Bann plas ki, sipa kouma dir, enn laplas ki pa pou risk kolonn, san konte kolonn la pou amenn difil. Nou pe servi bann sistem solar ki nou donn enn zoli soley isi a Moris. Donk, nou gagn li bien, e partou. Ena lakestion, Daniel Laurent, de lerozion bann laplaz. Alor, eski ou konserne par sa oubien se travay di minister de lanvironnman? Ou kone, mwa, mo enn dimoun ki bat boul, pous boul, swa pas boul, swa kwa. Li se enn kiksoz ki pe fer an etrwat kolaborasion. Se vre, laresponsabilite li lor Minister Lanvironnman. Biensir, kan zot pou fer bann kiksoz, zot met nou okouran. Alor, nou esey ansam, travay ansam pou nou kapav fer travay la marse. Kan ou dir nou travay ansam, ki ou kapav aporte, dizon, o problem derozion? Nou koz Flic-en-Flac, nou koz inpe Mont Choisy. Mwa, mo pa pe travay pou aport solision. Mwa, mo pa pe travay pou aport solision. Kan mo dir ou nou kolabore, laresponsabilite, se Minister Lanvironnman. Li pe fer tou bann etid, se bann dimoun responsab pou fer la. Me par kont, kan li pou vinn lor laplaz, pou vinn fer letravay la, mo bann ofisie, nou donn koudme ki bizin pou nou fer travay la. Se sa ki mo anvi kone, Daniel Laurent. Ki koudme ou done? Be si bizin fer, bizin koup bann pie filao pou anleve, pou ale, be kan nou fini fer sa, se malprop. Nou remet li an leta, nou gete ki bann fasilite ki nou kapav donn bann a lotorite konserne, o minister, pou fer travay la marse. Me se enn gro travay sa. Kan mo get inpe leta de laplaz, inpe dan lenor, bann plaz ki bien erode, e pourtan zot osi bien frekante osi. Wi, wi. Se sa, kouma mo dir ou, lerozion la, li pe, de plis an plis, li pe vinn plis. Se pou sela ki ena enn gro lekip di kote di Minister de Lanvironnman, sou lezid di minis Kavy Ramano, ki pe fer enn travay extraordiner lor la, de sa kote la, mo kapav dir, nou fini koumanse, nou koumans Flic-en-Flac, la, derniereman, nou fer kote Belle Mare, e se enn travay ki pe fer ase rapid, e mo panse ki sa, dan lavenir, pou vreman enn zafer korek. Ena kelke zane, nou kone tou dimoun pe koz sanzman klimatik, monte dezo, ena bann rasinn zarb ki paret inpe lor bann laplaz. Ou konserne par sa, ou osi ou kolabore pou, mo dir, pou ki bann zanfan pa an danze, pa kogn avek sa, li pa koz enn danze, parski pie la, enn zour, li kapav tonbe. Wi, wi. Me anfet, biensir, si nou pe trouv bann rasinn pe vinn, pe sorti, tousala, me nou fer ansort, nou gete a ki nivo inn arive, si pou bizin met bann ti latres zonn ki pou averti bann dimoun kan pe vinn laplaz, nou fer sa. Me nou tant le maximum posib pou, kouma sa pe arive, e si pie la pe sek, tousala, nou fer bann demann forestri pou nou kapav gagn lotorizasion pou eliminn pie la, pou nou tir danze la, tousala. Me kan ou tir pie la, ou osi ou konserne, mo kone lor sertenn laplaz, ena, bann la pe tir filao, pe met lot zarb, e osi ou konserne par sa bann, sa proze la. Konsernan sa, sa mem, parski filao, lanbelisman, bann la pe dir sa proze lanbelisman. Li pa lanbelisman selman, se plis osi pou vinn kapav protez sa nou laplaz kont lerozion. Parski, apre enn etid, mo panse ki le filao, li nepli kontenir disab. Lerla ki zot pe sanze, zot pe met bann lezot zarb ki pou kapav evit sa bann problem. Me sa demann enn atansion, setadir ou lekip bizin, mo dir, wi, nou, bann plantil la pa brile avek enn soley 4 er tanto, biensir, dan Flic-en-Flac ou dan Belle Mare. Mo kapav tir enn sapo, mo kapav tir sapo a, nou ena enn bonn ekip, enn bonn antant, sirtou nou nouvo general manager, Misie Soudeven, ki pe zer ladministrasion kouma bizin. E sirtou, li kre enn lien familial dan letravay ki, avek leker, avek lamour, ki nou fer enn travay formidab o nivo de la Beach Authority. Mo satisfe ki toulemonn satisfe avek bann servis, avek tou bann proze. Me parfwa dimoun plagne, dir pena plas parking, otan mo ti kapav rant anba pie filao, mintnan ou met enn parking. Eski la solision di parking, ena dot parking ki pe fer pou bann, parski Morisien de plis an plis, ou kone, ena lane nou ena 11 000 nouvo loto, ena 10 000 nouvo loto, zot anvi al lamer osi. Mo toutafe dakor avek ou. Se pou sela ki nou pe amenaz bann nouvo parking osi. Ou kone, lontan, letan loto ti pe rant lor laplaz, li ti enn danze, premierman pou nou bann zanfan, pou lepiblik, e osi, li kraz disab la, ti pe, nou trouve ki ena bann domaz. Bann domaz ki kree atraver sa bann zafer la. Se pou sela ki mintnan, nou pe fer bann lespas parking dedie spesialman pou bann dimoun ki pe vinn laplaz. Lerla zot kapav met zot loto dan sa bann parking la. Biensir, kouma ou pe dir, ane an ane, loto pe ogmante dan Moris, nou bizin dir mersi Bondie, hein. Tou dimoun pe kapav afford. Ou dakor avek mwa, laplaz de, dizon, enn parti de Flic-en-Flac, mo kone ena bare, enn parti Belle Mare bare, bon, Pereybere pa kapav rantre parski li dan enn espes kivet, lakivet osi. Me ena sertenn laplaz, kouma Poste de Lafayette, ou kapav rant, preske ou rant dan lamer. Kan pou, kouma dir, pou koumans bar inpe lezakse, pou bann loto pa kapav rantre? Nou koumans fer bann letid la, an se moman. Kone, nou pa kapav fer tou kiksoz alafwa, hein. Enn sel kou nou pa kapav fer tou. Me nou, sak inspekter pou prepar bann rapor, bann proze, e sirtou bann kiksoz ki pli irzan, zot met an lord de priyoriter, me mo kapav dir ou ki nou pe pran kont sa bann zafer la. Ena bann kiksoz ki inportan ankor pou nou, sirtou la, o nivo de la Beach Authority, se sekirite lapopilasion e mwin danze pou nou, li pli bon. Alor ki nou pe travay pou lor bann proze plizier laplaz, me malerezman, kouma mo dir, nou pa kapav fer tou sa enn sel kou, me ofiramezir pou trouve ki bann devlopman ki vini. Ki ou reaksion par rapor enn foto pe sirkile lor Facebook, enn loto inn rant dan laplaz, dan lamer Palmar? Pa kone si ou trouve, nou tann dir enn loto ki inn rant kareman dan lamer. Fek la? Wi, fek la, la, wi, dimans. Mo pankor, mo pa'nn trouv sa, hein. Me par kont, si li rant dan lamer, mo pa kone eski li kas enn baryer, li ti lor larout, li ti lor semin, kot li ti ete. Alor, me mwa, mo dir ki... Bon, pozision kot li rant la, li pa'nn rant, li rant, kouma dir, an aryer. Setadir, so bofor devan, li ti ver laplaz, kouma dir, li met aryer, li rant dan laplaz. Li rant dan laplaz, li rant dan lamer. Li rant dan lamer. Pou et onet avek ou, mo pa konn sa problem la. Me mo pa kone ki mo pou dir ou la. Me petet mo pou ransegne enn kout ki'nn arive, e mo pou ransegne, e mo pou konn enn kout. Me ki sort de sanksion sa? Setadir, si enn dimoun, dizon, ou'nn met enn laliny, ena high water mark, low water mark, ou ena ou distans, se sa, apre sa ki li ariv, li dan sa zonn la. Si li pa'nn respekte bann instriksion ki ena, be, biensir, be, Coast Guard pou bizin pran sanksion kont li. Nou, malerezman, o nivo la Beach Authority, nou pa kapav servi kontravansion personn. Nou pa kapav servi enn kontravansion, nou. Me nou fer apel a lotorite ki bizin, lerla pou al fer le travay. Me mo pou swiv enn kout de pre, ki'nn arive, ki pa'nn arive, sa zafer la, e an sirtou, fer an sort ki ena kiksoz ki nou gagn retonbe lor la. Eski ou gagn bann konplint tapaz noktirn? Nou kone inpe lor laplaz, ena, parfwa ena, bon, enn ravann, inpe boutey pe tap tape, me bann gro, gro sono, bann loto ki vinn. Me pou linstan, mo kapav dir ou ki pa vreman. Me par kont, ena bann plas ki mo'nn gagn bann konplint, ki bann laplaz ki pa deklare piblik. Lerla bann dimoun, zot al laba, zot met zot lamizik for, et cetera, et cetera. Me li malere pou dir, me sa, fer enn plas ki pa piblik, li prive, nou pa pou kapav al donn sa bann dimoun la kontravansion ankor. Me seki nou kapav fer, nou, lerla, se moman la, kot nou limitasion piblik arete, nou met bann pano, nou indik bann dimoun la ki, apartir laba, li prive, se pou bann propriyeter ki, zot pa bizin gagn problem. Lerla, lapolis li rant ladan, bann dimoun la al fer konplint lapolis, lapolis rantre e fer neseser ki bizin fer. Ou ena bann relasion, dizon, kan ou pe netway inpe laplaz, mo pa kone, mo ena bann bout bout, dizon, mo pran inpe Wolmar, Fig An Flak, ena lotel adrwat, lotel agos, sa se pas bien avek bann antrepriz, bann partikilie, kan zot pe fer bann aksion? Wi, sirtou kan nou fer bann kanpagn de netwayaz, nou fer rapel osi a bann dimoun ki laba, e bann fors viv, bann indistri, kouma ou pe dir, ena laba, indistri otelri, nou demann zot koudme, zot avoy bann staff vinn donn koudme, vinn fer bann travay la kouma bizin tou. Me se enn bonn antant. Nou, nou la pou fer le travay marse, avanse. Nou pa pou al kre bann zannwi, tousa. Me sirtou, mwa, mo dir labann respons ki nou gagne, kan nou fer rapel, sirtou kan nou anvi met nou laplaz prop, nou gagn dimoun ki bizin, nou gagn koudme ki bizin. Ou satisfe le nonb de poubel ki ou mete lor laplaz? Le nonb de poubel, li pa dir nanye sa, mo frer. Kifer mo dir ou li pa dir nanye? Parski nou kapav met, mo dir ou sa ladernie fwa, 10 000 poubel, ninport konbien poubel ou mete. Me fode lapersonn konserne, dimoun ki vinn avek so bann sa, avek, li vinn lamer, li ena bann dese avek li, li kone servi poubel. Apre, kan nou met bann poubel lor laplaz, mo dir ou enn ti zafer lor la. Poubel lor laplaz, li pa'nn fer pou met bann gro salte sa. Fer kouma dir, ou al laplaz ou, ou pa'nn amenn manze ou, ou'nn aste enn koka, ou'nn aste enn dipin avek enn koka, kan ou fini bwar ou koka, sa 0.5 la, sa ou pran li, ou zet li dan sa poubel ki nou met lor laplaz. Me kan nou ena bann gro, gro zordir, kouma mo'nn dir, bann gro dese, nou ankouraz bann dimoun amenn enn sak poubel. Lerla, parski ena bann bin ki ena apre, bann gran, gran bin ki ena, ena plas dan bann laplaz, sa bann gro salte la, zot met ladan. Konpran kouma mo dir la? Me se pou sela ki mo dir ki nou kapav met ankor adisionel poubel. Nou bizin sa koudme de lapopilasion ki itilize. Se le rol de la Beach Authority fer enn sansibilizasion. Ou kapav met enn plak lor lantre laplaz, vwala, ena ti poubel pou ti masin, gro, ena gro bin si zot ena bann, mo pa kone mwa, se pa. Nou koumans fer bann travay de sansibilizasion. Nou desann noumem lor laplaz, dan bann wikenn. Nou pran bann ofisie de la Beach Authority, an konpagni de General Manager, tou, nou ale, nou al fer bann sansibilizasion, kot nou distribie sak poubel a bann fami ki pe asize. Nou ale, nou koz avek zot, nou dir zot koumsa, nou pe donn zot enn sak poubel, e sa, se enn sak ki nou pe donn zot premie. Me apre, kan zot pe vinn laplaz laprosenn fwa, amenn zot enn sak poubel. Parey nou mazine, nou dir koumsa, nou bizin pran nou manze, inn pran manze, inn pran lasiet, inn pran goble, inn pran kwiyer. Alor nou azoute, nou dir koumsa, eski nou pran enn sak pou nou met nou bann dese? E la, mintnan, kouma ou ti ar nou ladernie fwa, nou bizin amenn osi enn ti bwat konserv vid, ki nou kapav met nou mego sigaret. Ey, pou sa. Me nou kone ki bann Morisien, zot inpe konservater, ena bann vie dimoun, zot tre difisil. Bann zenn, nou kapav sansibiliz bann zenn avek bann desin, mo pa kone mwa, ena boukou mo, mo pa kone, petet enn personaz mo propriyete ki ansegn bann zanfan servi poubel lor laplaz. Apre, kan zot vinn gran, be, sa inn rant dan latet, be, korek. Biensir, nou esey sansibilize, me la, se enn lide ki ou pe dir, nou bizin travay lor la, parski nou bizin ena enn plas ki zot pou desine. Hein, nou bizin petet kre bann pano, met la vid, lerla bann zenn la vinn desine, vinn mark bann zafer ki bizin pou sansibiliz. Enn ze konkour ki kapav sansibiliz pou lapropriyete. C'est une bonne idée, mo pran not de sa. Petet dan lavenir, petet nou kapav trouv li realize. Taler la, nou ti pe koz mego sigaret. Ler ou get tou sa bann foto la, mo kone enn group WhatsApp, parski mo trouv inpe bann dimoun ti pe kominike, mo osi, mo ti lor laplaz de Pointe aux Sables, ki n'est pas trop, trop loin. Ou pa etone par lakantite de mego sigaret ki nou ramase? Nou kapav dir, waw. Il est vrai, nou res vreman etone, parski kan nou ti dir, kan nou kolabor avek Miseco, avek lide pou al ramas mego sigaret, nou ti kapav dir enn zafer sinp, koumsa, koumsa. Me letan nou al lor laplaz dimans, set laplaz diferan. Nou ti swazi Baie du Tombeau, Belle Mare, Tamarin, Mahebourg e Flic en Flac. Plis Pointe aux Sables. Plis Pointe aux Sables. Laplaz piblik, hein, laplaz piblik. Mo kapav dir ou, nou vreman, vreman, vreman soke. Ou kone, nou pa rann nou kont, nou pa rann nou kont. Petet nou, enn dimoun li fim enn sigaret, letan li fini, letan li zete dan disab, li kouver li. Li dir li fini dan li. Me, letan nou remonte, letan nou ramas sa kantite mego sigaret la, nou dir, we, ki kalite detrir sa kapav pe detrir nou laplaz. Aster la, finalman, letan li rant dan delo, kouma sa pe kontaminn delo, me li vreman etonan. Parski tou enn lindistri, parski kan mo get Pointe aux Sables, kan ou dir mwa Mahebourg, kan ou dir mwa Baie du Tombeau, se bann laplaz kot ena enn kominote peser ki viv toulezour. Ena fish landing dan Pointe aux Sables, ou bien kone. Wi, wi. Me se enn danze pou let imin mem, sa. Wi, parski si sa toksik la pe rant dan lamer, apre nou pe lapes sa pwason la, me mo prefer ki nou bizin fer le maximum posib pou nou dekouraz sa zafer ki zet mego sigaret ninport ki kote lor laplaz. Mwa, mo al Pointe aux Sables, lor laplaz piblik, ti ena la Dauphine de Miseco ki ti laba avek kat personn de Volunteer Mauritius. Kan mo get inpe, Daniel Laurent, se ki bann mego la, zot dan bann plas inpe, dizon, konsantre. Ena kiosk, ena boukou kot kiosk. Ena bann gran pie lafours, bann gran pie konsantre. Me dan bann plas inpe espase, kot pena lonbraz. Mwa, ma kestion, e mo pou poz lakestion, ou reponn mwa lot fwa la, me enn kiosk fasil, met de trwa sandriye ladan, pou lekip vinn sa. Eski sa, dizon enn ti servis ki, kan ou pou met li, dimoun la, kouma dir, li, kan li vinn dan kiosk, li zour lanwit, li kapav pran so sigaret, olie ki li fer bann zes, dizon, nou va dir, sosialman pa korek. Wi. Pou fer referans a repons ki mo ti donn ou ladernie fwa, li dir mwa, ou petet lakestion pa ti bien reflesi. Non, non, mo ti al lor sa, me lor larz. Non, sur le large, me la, mo trouve. Non, ou ena rezon, ou ena toutafe rezon, mo pou reponn ou otreman azordi, ki se vre, li pa enn move lide, parski nou, oparavan, petet nou pa, avan lide de Miseco pou fer ramas mego sigaret, nou pa ti ena sa lide la. Nou bizin et fran, onet, me par kont la, lide, li anvi vinn ansam. A sak poubel, nou bizin get enn kout si pena enn lot model poubel aster la, ki nou kapav azout enn bout sandriye an kote avek li, e nou met, kouma ou pe dir, plas osi, kot nou met, kan nou pe konstrir bann kiosk, ou bann kiosk ki nou ena deza aktielman, gete kouma nou kapav fer pou azout enn ti sandriye. Me touzour net, nou dir, e, bann la pe dir bizin aret fime. Alor, nou pa kone, pa nou pou al ankouraz dimoun plis fime anba kiosk sa kout la. Mo pans pa. Non, nou pa pe dir bann la fime, me ou'nn konstate, mo pa kone lor ki laplaz ou ti ete, mo ti Flic en Flac e Choisy, nou fer donk, Flic en Flac, ena de trwa, mo sipoze ena de trwa landrwa ki ti vreman, wi, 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 se vre, met kare, ti ena zis, kouma dir, pou pas enn file pou ramas enn kantite. Wi, se sa. Nou gagn boukou mego. Nou gagn, mo kapav dir ou, konfirme osi, ki nou gagn boukou de mego sigaret, kouma ou pe dir, dan bann plas spesifik, kouma ena landrwa, sa, mo panse ki ti ena enn ti group dimoun ki ti la, pe asize, ou sinon anba kiosk. Vre, se vre, ena, ti ena mem, se bann laksion ki ou ti voudre ou mem repran o sin de Beach Authority. Bon, sa se enn kanpagn, ena enn bi ekolozik, bon, deryer, nou kone seki ena deryer, me ou, antan ki lotorite, ou dir mwa sa, be, enn fwa par mwa, oubien de fwa par mwa, avek ou lekip de la Beach Authority, petet bann kamarad de minister lanvironnman, nou refer, nou repase, nou repase, nou repase, ziska enn dimoun resi konpran ki fime ena enn mego, oubien zot pran enn vie pake sigaret, kouma bann vie tonton ti fer lontan. Wi, kraze. Kraze dan bwat. Me se sa, lide, kouma mo dir, nou koumanse par enn kanpagn, me nou pa pou aret la. Kouma nou dir la, nou pou organiz, nou pou fer bann pano pou averti lepiblik e osi kree bann lespas, bann plas kot bann sandriye kot zot pou kapav fer tengn zot sigaret e osi revini ankor avek bann nouvo kanpagn pou kontign fer letravay ziska, kouma ou pe dir, bann dimoun kapav sansibilize. Nou pou fer li, sa, a sak fwa ki nou pou reale konsernan bann zafer salte, dese, nou pou fer li anmemtan pou mego sigaret osi, pou ki sa rant dan latet dimoun la bien e li kapav koopere ansam avek nou. Nou kone ke le minister de lanvironnman met enn ta lalwa konsernan first use plastik. Eski ena bann zone kot lor bann laplaz, Daniel Laurent, kot mo kapav zet mo boutey plastik, mo ver plastik? Il est vrai ki pena drwa servi, me petet bann ti boutey de bwason gazez, zot ena enn peryod, wi, lane prosenn. Eski ena bann bin spesialize ki pou kit sa avek bann antrepriz, bann organism ki tret, ki pou retravay sa PET plastik la? Ena de trwa plas lor laplaz ki deza ena bann tray de dese, kot bann la met zot poubel, zot bann, eskiz mwa, zot bann boutey dedan, e ena enn konpagni ki li mem ki li vinn tir li, li ale, li al fer. Me li pe zeneralize lor sa bann gran plaz la, me parfwa bann peti plaz osi. Wi, se sa. Me kouma mo dir ou, la, li vinn enpe plis inportan, e la, nou pe lans bann nouvo lide, bann nouvo proze, kouma mo dir ou, la, bann lezot lamer ki nou pou al fer, met bann baryer, tousala, e tousala pe vinn ansam avek sa. Donk, enn apros olistik. Enn apros olistik, vwala. Olistik, olistik. Sa. Mo tann enn fwa, ena, parfwa kan mo pas Flic en Flac, pou le bizin travay, ena boukou dimoun met dife. Bann la pe fer bann fe de kan. Sa osi, ou ena, mo anvi terminn lor la, ou ena lotorite lor la. Bien sir. Setadir ou kapav dir dimoun la, bon, pena drwa fer, non, ofet, fer enn fe de kan. Ou pa kapav fer enn fe de kan ninport kouma, san okenn permision, san nanye. Me se pou sela ki mo dir ou, dan sa proze ki nou pe vini avek le Beach Management Plan, nou pou fini kal bann plas. Parski ou kone, ena sak dimoun, sa dimoun ki pe vinn fer enn ti fe de kan la, enn plezir pou li sa. Alor, nou bizin pa bliye kan nou pe fer bann plas pou tou dimoun, nou met enn ti plas kot sa, parski sa, enn zafer pou li, sa fer li plezir. Nou bizin enn ti plas ki li gagn drwa fer li. Lerla li pran enn kwin pou li, kot pou dezigne bann dimoun ki anvi fer enn ti fe de kan, enn ti ravann, sepa kwa. Zot pran zot ti plas pou zot kapav fer zot bann aktivite. Me nou kone ki le mouvman skoutis, kan zot fer gran camping de lane avek bann zenn, bann ventures, bann kan zot fer bann fe de kan osi, ou pe travay avek bann organizasion de skout, Wi, wi, wi. Ou kone ena la Mauritius Scout Association, me ena skout Beau Bassin, ena skout lapolis. Eski ou travay avek bann la pou dir bann la, bon, zot pe kanpe isi, de tout fason, zot bizin enn permi avek, Vwala, se sa, mo ti pou vinn lor la, pou vinn dir ou la. Ou kone, avan zot al kanpe, sa ki mo dir osi, sapo, salie zot bien, zot vinn demann bann permi ki bizin. Lerla kan zot fini vinn, zot amenn zot permi, zot demann permi, lor demann la, zot mete tou bann kiksoz ki zot pou fer. Nou fini okouran de sa, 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 sa. Lerla, nou al de lavan avek le permi, lotorizasion. E si fer koumsi zot fer enn fe de kan tel zour, nou pou exize osi ki zot ena enn permision du ponpie. Fire services. Fire services, ninport ki problem ki gagne, nou pou ena, zot pou ena respond. Alor nou demann zot bann clearance avek bann lotorite konserne pou nou kapav al de lavan. Me eski la Beach Authority donn zot enn kaye de charge, setadir do's and don'ts? Do's and don'ts. Wi, bien sir, nou ena bann kondision a respekte. Kan nou donn le permi, le permi la, li vinn avek so bann kondision ki bizin respekte. Ki zanr de, dizon, bann skout pou an konze dan kelke semenn la, ki zot ena drwa fer e ki zot pena drwa fer? Ena enn lalis, enn lalis sa bann kondision la, me kouma mo pe dir ou taler la, kouma nou pran lexanp de sa, met dife partou, fer dezord, pa zet zot bann salte. Nou fer bann kondision ki inportan pou nou. Fer kouma zot dir, zot pou travay, zot pou servi laplaz pandan zedi, vandredi, samdi. Non, pa enn semenn sa, hein? Pandan enn semenn, ale, pa enn semenn. Me zot bizin asire ki zot gard laplaz la prop. Sa, donk, se zot responsabilite. Bien sir. Sa alor ki nou pou dir, anmemtan zot pe fer zot kanpe, skout, e zot, mo kone skout, li deza a lev, sirtou kan ena pou vinn donn koudme, pou vinn netwaye, pou la zot prezan. Alor, mo pans pa ki nou pou gagn sa kalite problem la avek zot, me touzour li dan kondision, hein. Voilà. Ou ti enn skout? Non. Non. Ou ti a voulu, dizon, et enn manm sa. Kouma ou trouv sa mouvman la ki vinn parfwa an ed a Beach Authority dan bann kanpagn, World Clean Up Day oubien bann Clean Up Days? Mo pa dan skout, mo ti enpe plis kote koral a lepok. Pa lwin, nou pa lwin sa, nou pa tro, tro lwin. Me par kont, mwa, mo dir, skout, zot pe fer enn travay formidab. E mwa, mo konn plizier responsab di skout ki bien kamarad avek mwa, misie William, tousa, ki zot fer bann travay extraordiner. Mo deza al asiste zot bann aktivite ki mo trouve extraordiner. Me nou ena plizier skout osi, hein, plizier kalite skout, sak legliz, sak kominote ena zot bann skout, zot pe travay formidab. Mo panse kan nou get zour lindepandans, kan zot tou defile koumsa, kouma zot fer enn travay extraordiner, zot bien respektab, bien respektie. Me mwa, mo dir ki a ninport ki ler, si nou bizin ed sa bann skout la, si dan nou mwayin posib, dan bann fasilite ki nou kapav akord zot, la Beach Authority touzour la, e nou sir ki osi, a ninport ki ler ki nou fer apel a bann skout pou vinn donn enn ti koudme dan bann kanpagn ki nou fer, nou gagn zot. Ki prosenn aksion de la Beach Authority? Apar tou seki nou dir bann proze ki enpe se long dire. La, dizon, ki pe vini enpe dan le pipeline? La, nou ena bann proze an tet, sirtou, mwa, mo dir ou, nou ena enn general manager, misie Sullivan, ki nou fer enn travay an kolaborasion etrwat, hein. Nou asize, nou koze, nou rod bann lide, la, nou fek pe dir enn lide, nou pe imazine ki pou fer bann aktivite. Dan le kad de lindepandans? Non, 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 se pa lindepandans, mo ve dir, nou fer bann aktivite, sirtou dan vakans skoler. Nou pou vinn avek bann aktivite vakans skoler e nou pou eseye donn la Beach Authority sirtou sa boost up la ankor plis. Kifer, nou ena plizier National Day dan Moris. Nou ena zourne de lafam, nou ena zourne de bann elders, nou ena zourne de zanfan andikape, tousa. Alor, nou pou eseye fer la Beach Authority, sak sa bann National Day la, ena enn kiksoz ki fer bann dimoun la vinn dan laplaz. Nou amenn zot, nou fer zot vinn fer zot selebre zot zourne internasional dan la beach. Donk, si mo dir enn zourne de la proprete des plages de Maurice, se enpe dan sa stil la. Vwala, nou kapav servi sa. Ena dimoun kapav dir koumsa, be tou kout ou pe vinn fer nou zis netwaye, non. Alor nou fer enn zourne, fer koumsi nou fer enn zourne trwaziem az. Nou pran bann trwaziem az, nou amenn laplaz, e nou vinn fer zot pas enn zourne extraordiner avek bann aktivite, fer zot partisip dan ladans, dan bann ze, bann kiksoz ki fer zot enjoy de la zourne, set zourne internasional lor laplaz. Plis avek enn zoli mesaz, gard laplaz prop, servi li, Bien sir, pa sali. Sa toultan li pou la, li pou prime. Sirtou mwa, mo dir ki nou kapav dir nou ena enn eritaz extraordiner. Nou ena nou laplaz, se nou bote, se nou vitrinn. Se sa ki atir boukou bann touris, boukou bann etranze vinn a Moris. Mwa, mo kone, mwa, mo res touzour konvinki ki lapopilasion morisienn, li bien konsian de sa. E mo sir e sertin, mem lapel nou pou lanse, nou pou gagn koudme ki bizin avek lapopilasion morisienn. Mo demann zot ankor enn fwa, nou esey fer le maximum posib pou gard nou laplaz prop, pou sirtou eseye respekte sa bann dimoun ki pe travay pou netway nou laplaz la. Pa bliye, sa bann dimoun la, li kapav nou mama, li kapav nou ser, li kapav nou papa, parski se zot ki pe netway sa bann twalet la, netway laplaz kouma bizin, parski kan nou pe vini, nou anvi trouv li prop, nou anvi gagn li prop. Nou esey gard li prop, pou ki kan nou ale, dimoun ki vinn apre nou, gagn li prop zot osi. E kan nou retourne, e kan nou retourne, li otan prop. Vwala. Daniel Laurent, mersi boukou. Bon kouraz pou tou laksion ki ou pou fer avek la Beach Authority. Plezir.